Nii, tere õhtust siis, lugupeetud kuulajad! Täna on jälle see õhtu, kui me räägime loomadest. Ja me oleme siin mitmel õhtul rääkinud sellistest väikestest loomadest ja natuke suurematest, aga põhiliselt on nad sellised, kes elavad maismaal. Ja ainult siis osa nendest on olnud veeelanikud. Aga ma mõtlesin, et täna me võiksime rääkida sellistest loomadest, kes elavadki veekeskkonnas ja kellega meil tuleb kokkupuutumist, kui me läheme kuhugi lõunama reisile, kas siis otseselt meres või kaudselt kusagil restoranis. Mis siis tähendab seda, et neid loomiga süüakse seal maal. Nüüd tänase loengu kuulajad võiksid endas nagu meelde tuletada oma lapsepõlve ja võib-olla isegi lapsemeelsuse. Nimelt selles aspektis, et nagu te teate, kui väikesele lapsele kingitakse mingi mänguasi, siis esialgu on ta väga rõõmus ja vaatab seda, aga õige varsti ta tahab teada, mis seal sees on. Ja siis ta hakkab seda lahti võtma. Ja nüüd meie loeng täna ka on rohkem selline, et me vaatame kui need loomi pealt poolt, aga huvitavamad asjad on nende loomade sees. Nii, ja nüüd esimene asi tundub väga imelik, nagu ei läheks üldse teemaga kokku. Aga alustamegi siis natukene kaugemalt. Ja nimelt sellest, et pärast neid loomi kuidagi süsteemi viia ja meiega seostada, algame päris algusest peale. Kui üks loom arenema hakkab, siis munarak ja seemnerak saavad kokku ja tekib siis selline moodustis nagu see koot, selline liitrak. Ja see hakkab omakorda jagunema ja mingil hetkel, kui neid rakke saab juba teatud hulk, siis nad moodustavad niisuguse seest tühja kerakese, mida me nimetame siis põisluuteks. Ja nüüd edasi järgmisel momendil see põisluute hakkab ühest osast sisse sopistuma. Ja tekib sinna sisse selline õõs ja tekib kahekihiline luute. Seda õõnsust me võime nimetada ürgsooleks isegi teatud mõttes ja seda avaust, mis sinna siis jääb, millega see õõnsus on väliskeskkonnaga ühenduses, seda me nimetame ürgsuuks. No need teaduslikumad terminid on ka seal olemas, aga neid saab siis igaks ise lugeda. Nii, miks meil on seda vaja teada? Vaja on teada sellepärast, et kui me vaatame loomariigi arengut, siis seal on kaks arenguteed. Ja üks arengutee ongi siis selline, kus loomad jäävadki kahekihiliseks. Nende keha koosneb kahest rakukihist ja neid loomi nimetatakse ainuõõsseteks. Nad on sellised hästi õrna struktuuriga olesed. Nende kehas on kuni 98, isegi 99% vett ja ainult 1-2% kuivainet. Aga ometi on nad meres väga edukad, kes tahab nende kohta täpsemalt teada saada, siis täna me neid siin lähemalt uurima ei hakka. Lihtsalt mainime, et on selline arengusuund. Nüüd aga edasi. See on selline arengusuund, kus looma keha ei saa eriti keerustuda, sest mis see kaks rakukihti ikka siis võimaldab. Aga nüüd on veel teine arengusuund, kus nende kahe rakukihi vahele hakkab arenema kolmas rakukiht, mida nimetatakse mesodermiks. Ja siin piltide peal on näha, et see mesodermi teke võib olla kahesugune. Ühes küljes siis selline, kus see mesoderm hakkab tekkima seal ürgsuu juures kahe rakukihi vahele. Ja teine võimalus on, kui ta hakkab tekkima
selle ürgsoole tagumisest osast. Nüüd, mis edasi juhtub? Kui me vaatame looma niimoodi väga lihtsas plaanis, siis üks loom koosneb kahest torust. Üks toru on see, mis moodustab keha, ja teine on tema sees kulgev sooltoru. Nii et kaks toru on pandud kokku ja võt nüüd nende alumiste piltide peal ongi näha selline arengujärk juba, kui sellel areneval organismil tekib ühte otsa siis suu, see, mis nüüd juba oli seal ürgselt olemas, aga teise otsa tekib pärak. Ehk siis sool muutub kahest otsast avatuks. Nüüd aga kuidas see tekib? Siin on kaks võimalust. Nagu siin näha, vasakpoolsel pildil on esimene võimalus selline, kus sellest samast lootest, mis me selle enne vaatasime juba, areneb see sooltoru niimoodi, et suu tekib sinna, kus oli ürgsuu, ja pärak tekib siis selle loote vastas otsa. Neid loomi, kes niimoodi arenevad, nimetataksegi siis esmassuusteks. Ja teine võimalus on see, kus millegi pärast sinna, kus oli suu, tekib pärak, ja sinna, kus siis midagi esialgu ei olnud, tekib avaus, kus areneb suu. Ehk siis see oleks nagu ümber pööratud, see areng. Ja neid loomi, kes niimoodi arenevad, nimetatakse teissuusteks. Nii, miks seda vaja on, siis see selgub natukene hiljem. Nüüd veel üks asi, mis me peame enda selgeks tegema, kui me läheme nende loomade juurde, keda meil oli täna plaanis siin vaadata. Nimelt, kui hakati loomi lahkama ja uurima, siis muidugi oli teada, et loomad väliselt juba on erikujulised. Ja nende sees olevad organid siis paiknevad ka teatud korra järele. Ja nüüd selleks, et seda kuidagi kirjeldada, selleks oli vaja mingisugust süsteemi. Ja loodi siiski selline sümmeetriasüsteem, mis lähtub siis teatud korrapära järgi organite paigutumisest. Aga kuidas seda sümmeetriat väljendada? No selleks mõeldi välja tasapinnad. Kui looma lahati, siis üks võimalus on lõigata loom pikuti pooleks või lõigata ta risti pooleks ja vaadata, mis siis on, või lõigata ta niimoodi pooleks, et kõhupool ja seljapool on eraldi. Ja vastavalt siis sellele ka paigutati need tasapinnad. Nii et need tasapinnad jagavad siis looma kas paremaks ja vasakuks pooleks, või siis eesmiseks ja tagumiseks pooleks, või kõhtmiseks ja selgmiseks pooleks. Miks see kõik niimoodi on kujunenud, seda me võib-olla praegu ei hakka siin lähemalt seletama, aga see on seotud ühe sellise nähtusega nagu tsefalisatsioon, ehk siis need samad lihtsad kahekihilised loomad olid sellised, kelledel ei olnud, ei keha eesmistega tagumist otsa, aga hiljem, kui loomad hakkasid substraadi liikuma, siis tekkisid need keha osad. Aga see on jällegi nüüd teine teema. Ja nüüd veel üks asi. Selgub, et ainult nendest tasapindadest ei piisa, vaid on veel vaja mingisugused manipulatsioone teha, et seda looma kirjeldada. Ja selleks mõeldi välja veel sümmeetriatelg. Ehk see on siis selline kujutletav joon, mille ümber seda sümmeetriatasapinda pööratakse. Ja sümmeetria avaldub siis, kui seda looma pöörates kaks korda täispöörde jooksul selle looma keha kuju on siis samasugune. Et seda saab iga inimene niimoodi katsetada, et seiske peegli poole näoga alguses, siis pöörake ennast seljaga peegli poole ja võtke teine peegel kätte ja vaadake, mis te sealt näete peeglist. See siluette on teil täpselt samasugune. Ja siis pöörake uuesti ja vaadake seda peegli poole.
Ja kolmas asi, mis veel sümmeetrial on sümmeetria kese. Ehk teatud loomade puhul on selline lugu, et neid tasapindasid võib panna sinna peaaegu loendamatu hulk. Sellisel juhul, kui loom on kerakujuline näiteks. Ja siis tekib üks punkt, kus need tasapinnad kõik lõikuvad, ristuvad ja see on siis see sümmeetria kese. No võt, nii palju teooriat. Nüüd nendel ainuõssetel loomadele on ise loomulik kiireline ehk siis radiaalne sümmeetria. Ja seda iseloomustab siis see pilt seal paremal pool, kust me looma kehast võime läbi panna teatud hulk tasapindasid niimoodi, et need kaks keha poolt jääks siis sarnaseks. Nüüd aga kiireline sümmeetria ei ole looduses väga levinud. Nendel kolmekihilistel loomadel esineb hoopiski niisugune keerukam sümmeetria tüüp, see on siis kahekülgne sümmeetria. Ehk siis looma kehast saab läbi panna ainult ühe tasapinna niimoodi, et looma kaks keha poolt jääksid sarnaseks. Ja siin kala peal on siis see näidatud ja paremal pool on see siis pilt sellest, kuidas see sümmeetria avaldub. Aga siin vasakul pool on veel üks kiirelise looma sümmeetria pilt. Ja nagu näha, seal me see tasapindasid saame läbi panna looma keha ristlõikest palju rohkem. No nii, aga mis on selle jutu kokkuvõte siis? Kokkuvõte on selline, et me vaatasime, kuidas loomad arenevad. Olid siis nii nimetatud esmassuused loomad ja teissuused loomad. Ja nüüd, kes on minu loenguid varem kuulanud, siis kõikidest loomadest, kellest ma olen rääkinud, kõik kuuluvad esmassuuste hulka. Ja täna siis räägime sellisest loomarühmast, kelle areng kuulub sinna teissuuste loomade hulka. Nüüd muidu ei oleks sellel asjal nagu midagi erilist, aga peab ütlema, et kõik selgroogsed loomad arenevad ka nii, nagu arenevad teissuused. Nemad on ka teissuused. Ehk siis arengu seisukohalt on meie areng kõige lähemal meritähtede, merisiilikute arenguga alguses. Muidugi pärast poole läheb asi natukene teist teed, aga see esialgne areng on võt niimoodi. See on üks asi. Teine asi on aga see, et nagu siit pildiltki näha on, need okasnahksed ei ole kahekülgse sümmeetriga loomad, vaid nendel on millegi pärast välja kujunenud kiireline, ehk siis see radiaalne sümmeetria, mis oli omane niisugustele lihtsa ehitusplaaniga ainuõssetele loomadele. No, võiks ju arvata, et hea küll, on nad siis sellised, on sellised, aga kui nüüd uurida nende arengut, siis selgub, et neil on toimunud arengus üks väga huvitav muutus. Nad on algselt olnud kahekülgse sümmeetriga loomad, nagu kõik teissuused. Aga millegi pärast on siis edaspidises arengus nendel kujunenud välja hoopis teine sümmeetria tüüp. Miks see niimoodi on, seda ma ei oska öelda. Aga nüüd see, et nad on olnud kahekülgse sümmeetriga loomad, näitab nende vastsete kehakuju, mis on kujutatud siin paremal poolsel pildil. Meritähel on siis selline vastne, kes ujub vees ja pärast seda metamorfoosi läbitegemist siis muutub selliseks kiirelise sümmeetriga loomaks. Et võt, selles mõttes okasnahksed on väga omapärased loomad, et nad erinevad kõikidest teistest teissuustest loomadest. No nii, mis sellel majal võiks ühist olla siis selle meie tänase teemaga? Aga väga palju, sest okrasnahksed on üks väga vanapärane loomarühm. Neid on tuntud juba sealt võib-olla kuskid üle 500 miljoni aasta tagasi tekkinud kivististest
Ja näete, kunagi elanud meriliiljate, põhiliselt meriliiljate skelettidest, need on seal kõige ääre peal näha, miksed omapärased loomad, nende skelettidest on siis tekkinud lubjakivikihid, sest nende skeletti üks põhikoostis osa on lubiplaadikesed. Ja kuna neid oli hästi palju, nende skeletid jäid kõik sinna merepõhja, siis meie ala asus kusagil teisel pool ekvaatorit seal lõunapool, kerapool ja hiljem, kui asi jõudis nii kaugele, et kujunes välja selline jaotus, nagu on praegu, siis selgus, et meie maapõues on lubjakivi, mis tegelikult on tekkinud elusloomade kehaosades settimisest. No umbes sama nagu praegu korallid merepõhjas ju ladestavad kaltsiumkarbonaati ja tekitavad seal korallrahusid. Nii on ka nende okasnahksetega. Nii et näete, Eestis on ehitatud maju nende loomade skelettidest. No natukene küll ja teisel kujul. Aga lähme siis nüüd nende loomade endi juurde. No nii nagu see nimi okasnahksed ütleb, on siis tegemist loomadega, kelle keha pinnal on lühemad või pikemad lubiogad. Need lubiogad on oma olemuselt kahesugused. On lühemad ogad, mis on jäigalt skeletiplaatide küljes kinni ja mida liigutada ei saa. Aga on ogad, mis on pikad, nagu seal merisiilikutel on näha. Ja seal on siis niimoodi, et iga oga on liigesega ühendatud skeleti külge, kus juures seda oga siis lihaste abil saab liigutada sõltumata teistest ogadest. Ja allnurgas on siis meripurad, kellel nagu ei ole näha neid okkaid kusagil ja tõesti nendel millegi pärast need okkad on ära kadunud, aga mitte päris, vaid nad on pugenud naha sisse. Nii et neid me näeme pärast pildi peal ka. Ja võib-olla kõige omapärasemad nende hulgas on meriliiljad, kes tõesti nagu esmasel pilgul üldse looma ei meenuta, aga oma ehituse põhiplaanilt siiski nad on sarnased nende nii meritähtede, merisiilikute kui madutähtedega. Nüüd sisse juhatuseks natukene tutvustaksin neid loomi selles mõttes, et kuidas nad siis välja näevad. Siin on mõned sellised väga võõrapärased sõnad, aga me katsume siis need selgeks teha, mida nad tähendavad. No me teame, et loomad liiguvad jalgade abil või siis roomavad kuidagi kasutades kehalihaseid. Aga nendel loomadel on siis edasi liikumiseks hoopis üks omapärane süsteem, mis teatud määral on seotud lihastega, aga kasutab siis selleks vett, nii et vee liigutamisega need loomad liiguvad edasi. Kuidas see toimub, kohe vaatame. Nüüd, mis on veel huvitav, on see, et nagu me nägime siin, nendel loomadel on kiireline kehaehitus ja meritähtedel eriti iga kiire tipus on üks silm. See küll ei ole selline silm, nagu nüüd meil on, et me näeme kõik, mis ümberingi toimub, aga see on niisugune silm, mis tajub siis valgust varju. Ja selle silma ümber on väike kimp kombitsaid, millega siis meritäht saab kompida seda ümbrust, kus ta tegutseb. Nüüd veel on nendel seedesüsteem, nagu loomadel ikka, on sool toru kahest otsast avatud, enamusjuhtudel, mitte jälle kõigil. Aga see loom ise on nii õhukene, et tema soole pikkus meritähtede puhul on võib-olla ainult 4-5 sentimeetrit. Ja on nüüd selge, et nii suurel loomal ei saa seal sooles kõik toit seeditud, mis on vajalik selle looma elus püsimiseks.
Ja siin on siis selline huvitav süsteem välja kujunenud, et nendel on soole niisugused harud, mis lähevad sinna kiirte sisse ja see on, need on hästi ruumikad ja neid nimetatakse maksasagarateks. Nüüd pead nendel loomadel ei ole ja enamik nendest asub merepõhjal suuga vastu merepõhja, aga jälle mitte kõik. Nii, see võib olla sisse juhatuseks. Ja nüüd, et need loomad on inimesi ammust ajast juba huvitanud, siis panin ühe pildi nendest, kuidas neid kujutati seal kuskil 1870-80, mis iganes aastal. Ja oli üks selline loodusteadlane, väga mitmekülgne mees nagu Ernst Haeckel, ja ta on joonistanud neid väga palju üles ja nendest joonistest on isegi tehtud suur raamat. Ja see pilt on siis üks lehekülg sealt raamatust. Ja need raamatud kindlasti on tal rohkem. Nüüd meritähed on siis kõige tuntumad võib-olla nendest okasnahksetest ja võib-olla just selle poolest, et nad on viiekiirelised. Et oleks nagu sealt Moskva Kremli tornist maha võetud, aga ilmselt nad seda ei ole, vaid vastupidi inimesed on vaadanud, et see on ilus moodustis ja siis nad on pannud selle sinna torni tippu, teinud järele. Aga loodus on selle asja välja mõelnud juba väga ammu. No siit nüüd midagi erilist me näha praegu ei saa muud, kui et tegemist on sellise krobelise kehapinnaga loomadega, ja et see keha on jagunenud siis kiirteks, neid kehaosasid nimetatakse kiirteks. Ja keskele jääb siis natukene selgemalt väljendunud osa, eks see on siis keskkapsel või tsentraalkapsel. Pealtpoolt me esialgu nagu väga muud ei näegi. Nüüd kui vaadata, kuidas see meritäht siis kõhupoolt välja paistab, siis nende kiirte kohal on sügavad vaod, skeleti moodustised ja seal vagudes ees paiknevad niisugused imelikud väikesed valged moodustised tipus natuke jämenenud. Võt need ongi need niinimetatud ambulakraali alad või siis meritähe liikumiselundid. Mitte ainult liikumiselundid, vaid ka toidu ka manipuleerimise elundid. Aga kuidas nad toimivad, seda me vaatame siis natuke hiljem. Ja nüüd seal päris keskel peab olema siis suuava. Suuava on meritähtedel hästi väike. Nüüd enne kui me läheme vaatame, mis seal meritähe sees on, vaatame, kuidas nad siis välja näevad. Ja peab ütlema, et loodus ei ole siin kokku hoidnud fantaasiaga ja peab ütlema, et noh, neid selliseid väga eriskummalisi meritähti küll väga arvukalt ei ole, sest nagu iga loomarühma puhul, siis need massliigid kipuvad olema niisugused ühetaolised ja mitte eriti silmatorkavad. Nii et see meritäht, mida me enne vaatasime, see oli niisugune tüüpiline, mida me enamuses näeme. Aga kui merepõhjas natuke ringi vaadata, siis näeb seal veel mitmesuguseid tegelasi. Aga suuremalt jaolt on nad kõik viiekiirelised. Mõnel on need kiired pikemad, saledamad ja mõnel neid peaaegu ei olegi. Nüüd huvitav on aga see, et siin on veel mõned niisugused omapärasema välimusega tegelased. Ja mis on siis huvitav on see, et vaatamata sellele, et nendel on lubiskelett, nad saavad oma kiiri pöörata ja mitte vähe. Nagu seal on näha paremal nurgas, siis loom on ennast kiirte peale üles ajanud ja tundub, et ta on oma neelu välja sopistanud ja kas ta siis on nüüd neelanud mõne saagi või tähendab saanud kätte mõne saakobjekti, võt seda ma ei lugen siit välja selle foto pealt. No, siin on umbes näha ka, kui suured nad on. Need tunduvad siin praegu suuremad, aga need, mis me enne vaatasime, need, mille need kiired väga pikad ei ole, need ei ole väga suured. Need on seal 6-7 cm läbimõõdus
Ja mõned on, mõned muidugi natuke on suuremad. Aga huvitav on jälle see, et see viiekiireline sümmeetria ei ole mitte absoluutne, vaid neid kiiri võib olla ka rohkem. Ja ma natuke kirjandusest vaatasin, on välja pakutud, et 50 kuni 60 võib neid olla. Aga ikkagi see on siis viiega jaguv arv. Ja need näevad siis sellised välja. Neil on need kiiri rohkem ja nagu siit ka siis näha on, need kiirinad saavad painutada. No siin veel üks pilt nendest meritähtedest siis kõhu poolt vaadatuna, et on näha, kuidas need vaondid on eri liikidel natukene eri moodi. Ja just selle tõttu, et nende jalgade arv on ka liigiti väga erinev. Nii et no siin on nüüd näha, kuidas nad võivad ennast keerata. Ja kuidas nad seal merepõhjas on. On piirkondi, kus meritähtede arvukus kasvab praegu ja siin mõni aeg tagasi oli isegi üsna selliseid ärevaid teateid sealt Austraalia suure valrahu kandist, et sinna on nüüd siginenud tohutul hulgal meritähti, kes söövad siis korelle ja söövad nad ära ja siis kaovad ära need korallid sealt. Aga kuidas olukord praegu on, ma ei oska öelda. Nüüd kui me vaatame siis selle meritähe sisse, siis me näeme, et nende skelett on väga keeruline lubi sellaiste osakeste struktuur. Kuidas nad kõik koos püsivad, see on jälle omaette teema, aga siis seal paremal pool nüüd on üks niisugune tumedal põhjal foto, kus on näha, pisikesed augukesed nende plaadikeste sees. Ja võt sealt augukestest ulatuvadki välja siis need liikumiseks vajalikud moodustised, mida nimetatakse ambulakraaljalgadeks. Aga enne kui me vaatame, kuidas need jalad toimivad, on veel üks huvitav asi. Neid loomi nimetatakse okasnahkseteks. See tähendabki seda, et neil on lubiskelett ja seal peal on niisugune üsna paks nahakiht. Ja selles nahas ongi siis need värvipigmendid, mis annavad sellele liigile iseloomuliku mustri. Aga meres on selline asi, et seal on väga palju liikuvate vastsetega loomi. No, kõik need korallid ja kõik sellised loomad, kes ise liikuda ei saa merepõhjas, nende vastsed on liikuvad. Ja nende abil siis on võimalik liigil levida. Ja nüüd, kuna nende okasnahksete keha on küllaltki tugev, niisugune substraat, siis üritavad need vastsed ka nendele kinnituda ja seal kasvama hakata. Aga see muidugi oleks nendele loomadele hukatuslik. Nii et siin on loodus jälle leiutanud niisuguse omapärase asja, mida mitte ühelgi teisel loomaliigil ei ole. Nimelt keha pinnalt kasvavad välja sellised jätked. Nagu siin on näha, osa on sellise lihaselise varrekese küljes, aga osa on ka nii sama sinna skeleti külge kinnitunud, aga muidugi liigeste abil. Ja kui me neid vaatame, siis nad oleks nagu väikesed pintsetid. Ja nende ülesanne ongi korjata ära sealt looma keha pinnalt sinna kinnitada üritavad vastsed. Nii et neid nimetakse peditsellaarideks ja sellised peditsellaarid siis korjavad ära loomakehalt sinna kogunenud mittevajalike objekte nii-öelda. Aga mõned isegi nendest on veel keerulisemad. Seal on lausa mürginäärmed veel sees ja need saavad siis suuremaid objekte ka siis liikumatuks muuta või siis surmata ja niimoodi nad eemaldada sealt. Nii et sellist süsteemi ühelgi teisel loomal ei ole keha pinna puhastamiseks. Nüüd vaatame uuesti, kuidas
loom meil selgmiselt välja näeb. Nagu ma enne seal näitasin ühte pilti, kus midagi erilist näha ei olnud, siis millegi pärast siin on näha üks niisugune selgmisel küljel, natukene seal tsentrist kõrval, üks valge laik. Ja selle valge laigu taga tegelikult hakkab peale niisugune lubi plaadikestega ümbritsetud toru, mida nimetatakse kivikanaliks. Ja siit sellest valgest täpikesest pääseb sinna kanalisse vesi. Ja see valge täpp on siis nagu filter, mis ei lase vees hõljuvatel osakestel sinna süsteemi minna, aga puhas vesi sinna pääseb. Nii et tegemist on siis sellise omapärase süsteemiga, mis paikneb seal meritähe sees ja kokku on pandud ta siis mitmesugustest torukestest, nagu siit näha, siis see kivikanal, see läheb sinna alla. Seal on niinimetatud ringkanal, mis siis ühendab neid kirtesse suubuvaid kanaleid. Ja kui me vaatame neid kirtesse suubuvaid kanaleid, siis seal on igal kanalil on mingisugused sellised omapärased moodustised kahel pool. Paari kaupa paiknevad. Need on siis, ongi siis need niinimetatud ambulakraaljalad, mida meritäht või üldse enamik nendest okasnahksetest kasutab liikumiseks. Nüüd kuidas, siin on üks pilt siis, kus on näha nüüd elusal loomal, need samad jalakesed, need koosnevad siis üksest ampullist ja lihaselisest torust, mille teises otsas on iminapp. Siin on näidatud selle ambulakraaljala tööpõhimõtte. Ehk siis selle kiire ristlõikel me näeme, need sinised moodustised on need ambulakraaljalad läbi lõikes ja all on siis skeem, kuidas see jalg töötab. Nüüd alumisel skeemil on puudu üks detail, ja see on nimelt see, et iga ambulakraali jalg on klapikesega eraldatud sellest kiires kulgevast torust. Sest nagu teada, vees mõjub rõhk võrdselt igale poole. Ja nüüd, kui vesi liigub sinna ambulakraali jalgadesse, siis on see rõhk seal sama suur, kui on torukeses endas. Ja nüüd, et selleks, et jalga tööle panna, tuleb see jalg eraldada sellest üldisest süsteemist. Ja siis paneks see klapp kinni seal ning nüüd jääb vesi jala sisse. Selle looma sees on niisugune ampullitaoline jalaosa, mis on küllalt mahukas. Ja siis väikese augu kaudu ulatub välja see peenikene lihaseline torujas osa, mille osas on iminapp. Ja näete, süsteem käib siis niimoodi, et kui see süsteem on suletud nüüd klapiga, siis edasi selle ampulli lihaste kokku tõmbe tulemusena surutakse vesi selle jala sisse, mis on teisel pool seda skeletti osa. Ja jällegi jala lihaste abil siis vee surve, vee seda nii-öelda vee tuge kasutades õieti, sirutatakse see jalg välja. See sirutatakse välja siis selles suunas, kuhu loom tahab liikuda või näiteks mingit saaki haarata ja surutakse see iminapp siis endast kaugemale vastu tugevamat substraati. Nüüd järgmine etapp on see, et ampulli lihased imevad selle vee tagasi jala seest, mis oli väljaspool seda looma keha. Ja niimoodi jalg lüheneb ja idee järgi peaks siis tõmbama looma natukene edasi. Aga kui me vaatame, siis nende jalgade läbimõõt on võib-olla seal 1 millimeeter ja selle iminapa jämedus on 2 millimeetrit. Nii et üks selline pisike jalg seda mitmekümne grammist või isegi mitmesaja grammist looma liigutada ei suuda. Aga nagu siit ka pildilt näha on, need jalg on palju.
Need jalgu võiks olla, ma arvan, keskmisel meritähel umbes 1000. Ja võt, nüüd nende jalgade koos tööna see loom saab liikuda aeglaselt edasi. No, leidsin siis, et keskmiselt 15 sentimeetrit minutis on niisugune päris hea liikumiskiirus. Aga kas nad kogu aeg nii kiiresti liiguvad, seda ma ei tea. Aga on ka kiiremaid liikujaid, siin 2,8 meetrit minutis. Nii et kuidas seal see töö käib, sest kõige suurem probleem minu jaoks on selles, kuidas närvisüsteem suudab juhtida seda 1000 jalga, samas kui neil ei ole ei mingit peaaju ega midagi, vaid on üks närvirõngas ainult seal kivikanali all ja sealt lähtuvad siis närviväedid jällegi kiirtesse, aga ometi süsteem töötab. Nii et selle ambulakraalsüsteemi põhimõte on siis selline, et kasutades vett tugi struktuurina lihaste abil, siis venitatakse jalad välja, kui vaja, ja niimoodi liiguvad loomad edasi. No siin on mul üks pilt meritähe nüüd sellest sisemisest ehitusest ja siin on näha peale nüüd selle ambulakraalsüsteemi, see roheline osa, see on siis seedesüsteem. On seal näha, kus on suu ja on näha, kus on magu ja siis on näha, kus on pärak. Ja see sooltoru jupikene on hästi väike. Aga samas siis sinna kiirte sisse ulatuvad igasse kiirte kaks väga suurt maksasagarat. Need on veel omakorda harunenud ja nii tekib väga suur seedipind. Nii et seedimispinda nendel loomadel on väga palju. Aga kui me vaatame seda suud natuke lähemalt, siis selgub, et seal ei ole selliseid moodustisi, nagu loomal on omased, ehk siis lõuad, millega saaki haarata, millega teda tükeldada, purustada. Seda ei ole meritähtedel, vaid meritähtedel on ainult niisugune lihaseline, hästi veniv ja läbi suu välja sopistatav neel. Ja nüüd selleks, et saaki saada, kätte peabki meritäht selle neelu välja sopistama suust, haarama selle toiduobjekti, aga nüüd tekib probleem, et ta ei saa seda suhu tagasi tõmmata, sest see objekt on palju suurem kui suu. Ja järelikult siis see seedimine algabki juba peale seal neelus ja ainult siis nüüdne pool seeditud mass, see liigub läbi suhteliselt väikese suu ava sinna edasisse seedimissüsteemi. Nii et meritähtede puhul on meil tegemist ühe kõige lühema sooltoruga loomaga vist, kui me võrdleme suhteliselt tema keha mõõtmetega. No nii, ja veel on näha seal niisugused lillakad moodustised. Need on sugunäärmed ehk konaadid ja kuna siin on 5 kiirt, siis on ka need konaade kokku 5 paari. Nad paiknevad niimoodi, et konaadi üks osa paikneb ühes kiires ja teine osa siis teises kiires. Iseenesest väga lihtsa süsteemiga ja ehitusega ka. No, et siin on nüüd üks pilt meritähest, kes üritab siis ühte toidupala siin neelata ja kuidas see siis toimub, kuidas neel välja sopistatakse ja kuidas siis toit sinna suhu surutakse. Jällegi siin on näha, kuidas siis selle toiduga manipuleerimiseks on abiks need kiired. Siia ma panin pildi sellest, kuidas meritäht toitub karpidest. Karpid on limuste hulka kuuluvad loomad ja kes on võib-olla suvel proovinud karpi, veest võetud karpi avada, siis see ei õnnestu, kuna karpil on väga tugevad sulgurlihased. Aga ometi meritähe ambulakraaljalgade tõmbe tugevus on suurem kui selle karbi lihaste jõud, nii et ta tõmbab selle lihtsalt jõuga lahti, siis ta sopistab sinna sisse omal neelu ja imeb seal selle karbi välja. Karbi keha enda osad on hästi pehmed sellised, ka sisaldavad palju vett.
No nii, nii palju siis niisugustest loomadest nagu meritähed. Nüüd meritähtedega natukene sarnased on madutähed, no isegi nimi on natuke sarnaseks. Tegemist on jällegi algselt või lihtsamal kujul siis viie kiirelise sümmeetriga loomadega, kes mõnes mõttes meritähtedele küll sarnanevad, aga erinevad siis selle poolest, et nende kiired on kitsamad, palju kitsamad ja see keskmine, see keskkapsel, see nagu paistab selgemini välja. No ja natukene siis on erinevus ka nendes lubiplaatide ehituses ja kõiges muus. Nüüd aga millegi pärast osa madutähtesid on tugevasti muutunud ja nendel seda kiirelist sümmeetriat on isegi raske tabada, kui me vaatame seda alumist vasakpoolset pilti. No midagi sealt loeme välja, jah, et mingi sümmeetria seal on, aga millegi pärast need kiired on hargnenud. Ja hargnenud nad ei ole mitte ainult üks kord, vaid mitu korda ja samas iga haru võib oma ette liikuda veel. Jällegi väga keeruline struktuur. Ja nüüd madutähed on, osa neist on röövtoidulised, aga enamasti on nad on sellised no, nagu setetest toitujad. Ja need siis, kellel need pikad harunenud kiired on, need võivad püüda ka saaki vee keskkonnast. No, umbes nii suured nad on, nad väga suured ei ole. Meritähtedest paljudest on nad väiksemad, on näevad siis välja sellised. No ja üks pilt veel nüüd sellest meritähe siis suupoolsest osast. Tuletame siis meelde, et need loomad on suu poolega vastu substraati suunatud. Nüüd, mis on madutähtedel, aga teistmoodi kui teistel nendel okasnahksetel, on see, et nendel on küll suuava, on sooltoru, magu ja kõik, aga ei ole tagasoolt ja pärakut. Ehk seda ava ei ole. Nii et kõik ainevahetus jäägid, siis väljutatakse ka suu kaudu. Nüüd veel, need madutähed võivad elada, no nii nagu meritähedki, väga erinevates sügavustes. Ja sügavamad elavad liigid on võimelised helenduma. See on väga paljude süvamere loomadel niisugune iseloomulik joon. Ja siis umbes 60 liiki on selliseid madutähtesid, kes võivad helendada. Ja samas on ka parasiite, siis kasutavad teisi loomi enda huvides. Nüüd merisiilikud näevad välja hoopis teistsugused. Nendel tundub, see skelett on niisugune ümar. Tegelikult see on kahte moodi, aga siin praegu vaatame siis neid liike, kellel see skelett on selline ümar ja erinevate liikidel see okaste arv seal skeleti pinnal on erinev. On millegi pärast liike, kelle neid okkad on väga vähe. Need on jämedad, see võimsad, samas on ka väga palju liike, kellel on okkad väga peenikesed ja neid on palju. Okka pikkus on ka eri liikidel erinev. Tavaliselt need liigid, kellel on hästi pikad okkad, need kasutavad isegi okkaid liikumiseks, et kiiremini edasi saada. No siin on veel mõned niisugused ilupildid siis merisiilikutest. Miks nad nii värvi kirevad on ilmselt selle pärast, et nad elavad seal koralli meres, kus on hästi värviline keskkond. No siin on näha, kuidas nad siis merepõhjal liiguvad. Ja huvitav on veel see, et seal, kus on kaljune merepõhi, siis seal elavatel merisiilikutel on võime eritada sellist
happelist nüret või sülge, millega söövitada sinna kalju sisse õõnsused, kuhu siis pugeda, sest muidu see vesi lainetab seal, liigutab neid ja ei saa nad korralikult seal olla, et nad tekitavad endale siis sellise lohukese, kus nad varjuvad. Sinna mõõn ajale pesi ka ja siis on neil hea seal olla. Nüüd siin on üks pilt siis merisiilikutest, kelledelt nokkad ära võetud. Nii et näevad nad siis välja sellised. Aga ka see lubiskeleti pind on kaetud nahaga. Kui see merisiiliku skelet kätte võtta, siis ta on selline pehme, kes ametjas. No nii, veel lähemalt vaadates, millegi pärast see nahk on seal selline isegi teatud toonides, on siis mitte ainult valgeid, vaid on ka toonitud. Ja nüüd mida siit näha on see, et nagu ma ütlesin juba, see skelett on niisugune mitte päris kerakujuline, vaid kergelt lapikuks vajutatud kera, milles on kaks avaust. Üks on allpool ja teine on üleval pool. Nüüd siin on näha, et need avaused siin üleval pool on peaaegu terved, ehk siis sellised, nagu nad peavadki olema. Aga kui me näeme mere rannal need siilikute skelette, siis seal mõnes kohas on need lausa terve hunnik. Ja kui me vaatame need lähemalt, siis selgub, et sinna ülemisse ossa on sisse tehtud auk, kus on murtud skelett ära ja see loom on seal seest ära söödud. Ja mis siis selgub? On olemas linnud, kes käivad merepõhjast need merisiilikuid toomas ja toituvadki nendest. No natuke meenutavad meie jäälindu, sellised tugevad kehaehitusega linnud. Nii et kui te näete mererannikul selliseid natukene katki tehtud merisiilikute skelette, siis need on tegelikult kõik sealt merepõhjast lindude poolt välja toodud. Nüüd veel, mis siit paistab, et siin peal on nagu mingid kindlad read. Ja need tõesti on siis niisugused mügarad, mille otsas või mille siis peal on, iga sellise mügara peal on siis liigesega kinnitunud üks oga. Kui me hakkame merisiiliku skeletti lähemalt uurima, siis selgub, et see merisiiliku skelett oleks tekkinud nagu nii moodi, et meritähel oleks keeratud need kiired üles kokku ja nad on kokku kasvanud. Ja seetõttu ka siin on see viiekirjeline sümmeetria täiesti olemas. No siit veel lähemalt, nii on siis merisiilik, kui tal on okkad peal ja see on siis tema skelett. Veel lähemalt vaadates on see skeleti struktuur päris niisugune omapärane. Seal siis kulgevad mööda skeletti need ambulakraali jalgade avaused, kust need jalad välja sopistatakse. Ja näete, siis nende vahel on need ogade kinnitumise kohad. Ja nagu ma ütlesin meritähtede puhul, et iga kiire tipus on üks silm. Ja kui me nüüd mõtleme selle peale, et kui me keeraksime need meritähe kiired ülesse, siis näete, siin on näha, kus on need ambulakraaljalgade avaused, siis nende taga on üks kolmnurkne plaadikene, võt see ongi silm. Merisiilikul on need silmad seal ja need on viis tükki, nii palju kui siis see sümmeetria võimaldab. Aga nüüd nende silmaplaatide vahel on veel ühed sellised plaadikesed, kus on auk sees. Ja võt need on siis nii nimetatud genitaalplaadid ja sinna avaneb sugunäärme juha. Nii et sugunärmed on neil ka viis tükki, nii nagu oli ka meritähtedel, aga meritähtedel nad olid paarilised. Ja nüüd veel sisse poole näete, on selline ebamääraste plaatide rida ja siis elusal loomal on see ava kaetud nahaga ja sinna siis avaneb pärak.
Nii, nüüd kui me vaatame merisiilikut altpoolt, siis näeme seda sümmeetriat siin jälle. Aga allpool on nüüd see skeleti avaus veidike suurem ja nahaga kaetud ja seal paikneb siis merisiiliku suu. Nüüd meritähe puhul oli meil juttu sellest, et tal mingid lõugasid ei ole ja selle toidu haaramine toimub tal siis hoopis teistmoodi. Nüüd erinevalt siis meritähtedest merisiilikul on väga võimsad lõuad. Aga need on ka viieosalised, nagu see sümmeetri ette näeb. Ja seal parempoolsel pildil on siis näha, et need lõuad võtavad enda alla umbes 2/3 selle merisiiliku skeleti kõrgusest või sellest ruumalast. Nii et need on väga võimsad. Ja ma ei oska öelda nüüd, miks need on Aristotelese laternateks nimetatud, aga ei ole võimatu, et ka Aristoteles neid juba nägi ja kirjeldas ja uuris. Nii et merisiilikul on siis viiest osast koosnevad lõuad ja neid ta saab natukene sealt suust välja sopistada. Nii. Ja mis siis, siin on veel üks pildike, kus on siis näha, merisiilik on pooleks lõigatud ja need, näha on nüüd need konaadid. Ja miks ma selle pildi panin? Panin selle pärast, et vaadake, merisiilikud ju süüakse, eks öeldakse, et me sööme merisiilikud. Siis tegelikult süüakse ikkagi seda merisiiliku marja või neid konaade. Aga need paiknevad siis seal niimoodi selle skeleti sees. Ja mis seal skeleti sees veel on, siis peale nüüd nende konaadide, mis sealt pildi pealt näha oli, ambulakraalsüsteem, täpselt nagu meritähtedelgi, jalgu on sama palju või vaatad rohkemgi veel, aga nüüd enamik nendest ei saa mitte toimida kui liikumisvahendid või kui toidu haaramisvahendid, vaid sisuliselt on neil kompimise ja siis hingamise funktsiooni, et sealt kaudu liigub hapnik kehasse ja nad kombivad siis, mis neid ümber toimub. Aga nüüd see roheline moodustis seal sees on sooltoru. Ja kui me meritähtede puhul nägime, et see sooltoru oli imelühike, siis merisiilikutel vastupidi on see väga pikk. Ja väga pikk on ta selle pärast, et nii nagu kõikidel rohusööjatel loomadel või taimtoidulistel loomadel, peab olema pikk sooltoru, et seda taimset toitu seal siis seedida. Ja samamoodi on ka merisiilikutel. Nii et need on taimtoidulised loomad enamasti. Alati on ka erandeid. Need, kes elavad seal kuskil süvikutes, seal mitme tuhande meetri sügavusel, need on muidugi röövloomad, sest seal midagi taimset süüa ei ole. No, umbes samasugune pilt veel. Siin on need peditselaarid ka näha. Ka merisiilikutel on hästi palju peditselaare, sest sinna ogade vahele üritavad kinnitada igasugused tegelased. Nüüd aga teine osa merisiiliku taolise oleseid on hoopis teistmoodi. Nende lokkaid ei ole ja nende skelett on kuidagi lamenenud. Aga kui me vaatame nüüd seda mustrit, mis seal peal on, siis keegi oleks sinna nagu joonistanud ikka selle viiekiirelise sümmeetria. Nii et ambulakraali alad paiknevad seal sümmeetriliselt, pärak seal. Ja, aga noh, muidu nad on veidikene teistsuguse ehitusega kui tüüpilised merisiilikud. Skelett on ka omapärane, aga näete, avausi on ikka viis servades, nii et mingi sellikene omapärane sümmeetria on ka nendel säilinud. No ja merisiiliku vastne näeb siis välja selline. Meritähe vastsed me enne vaatasime, peab ütlema, et nende vastsed on suhteliselt sarnase välimusega. Nii merisiilikutel, kui madu meritähtedel, kui meriliiljatel, kui meripuradel. Nii et see on sellikene ühise päritolu tunnus. Nüüd kui meritähtedel ei olnud eriti vaellasi, siis merisiilikutel on neid natuke rohkem. Kes need siis võivad süüa, näete merisaarmad siin, siis seal on kalad ja siis on need teod ja nii et
nendel on vaenlasi rohkem. No võt, ja nüüd üks seos ka inimesega, peale selle, et merisiilikute siis marja me sööme, me võime juhtlikult nendele peale astuda, kui meres kõnnime. Ja see ei lõppe eriti hästi, sest neid ogasid on palju, kuna nad on lubiainest, siis nad on väga rabedad, aga samas siis nad teravad, nii et nad teatud sügavusele tungivad väga kiiresti naha sisse ja siis murduvad ära. Ja noh, eks see muidugi ärritab ka nahka, aga peab ütlema, et peale selle veel on see merisiiliku pind ka mürgise nõrega kaetud, nii et me saame ka teatud koguse mürki endale sinna sisse. Ja selle ravimine võtab tükk aega. Ja on ka päris mürgiseid merisiilikuid, kelledel need ambulakraaljalad on välja sirutatud, nad on väga ilusad vaadata. Ja jällegi kord peame siis meelde tuletama, et mis on väga ilus, see ei pruugi olla väga niisugune sõbralik, vaid selle ilu taga tavaliselt on üsna kuri mõte. No ja nii, ja meripurad. Meripurad nüüd võrreldes nende eelpool loetletud okasnaksete rühmadega näevad välja hoopis teistmoodi. Ja no meie meripuradega kokku ei puutu sellepärast, et siin kandis need ei ole, aga mingil määral kalamehed, kes käivad Norras kalal, on saatnud mulle paar korda pilte, et saime üks imeliku eluka, mis asi see on, jäi landi otsa. Ja noh, selgub, et siis need on meripurad. Ja kui me meripura vaatame, siis mis torkab silma on see, et kui nii need merisiilikud, meritähed, madutähed asetsesid suuga vastu põhja, siis näete, nemad paiknevad substraadi või siis selle pinnase suhtes küljega. Nad on külje peal. Et see on nüüd üks erinevus meripuradel võrreldes teistega. Järgmine erinevus seisneb selles, et nagu näha on, ei ole neil okkaid ega mingisuguseid lubimügaraid keha pinnal, vaid kui me võtame selle meripura kätte, siis ta on selline tugev lihaseline loom. Temal on lihaskiht hästi paks ja nagu seal parempoolsel pildil näha, sageli ka väga mügarlik. Ja nende mügarate sees jällegi peituvad mürginäärmed. Seritavad siis keha pinnale mürgiseid ühendeid. Nüüd see meripura siin vasakul pool on kujutatud siis sellises asendis, kus tal on suu ava näha ja suu avast ulatub välja mingi lillekimp. Aga see mitte ei ole lillekimp, vaid see on jätkete kimp, mille siis meripura sirutab välja, kui ta hakkab toituma. Pärast me natuke vaatame seda täpsemalt, kuidas see liigutamine seal toimub. Ja mis on veel näha, näete, ikkagi viiekiireline ambulakraaljalgade paigutus. Kuigi need ambulakraaljalgunad nii väga liikumiseks ei kasuta, vaid nad rohkem ikkagi liiguvad nüüd need kerelihaseid kasutades, aga olemas nad on ja funksioneerivad jällegi seal hingamisel ja kompimisel, nii et võt, sellised on siis loomad. Nüüd meripurasid on ka hästi mitmesuguseid. On selliseid lühikesi ja jässakaid, nagu see esimese pildi peal oli, see eeldab siis seda, et tavaliselt tema istub siis muda sees ja püüab sealt ümbert, mis tal saada on, põhiselt planktonit või hõljumit ja filtreerib seda välja ja toitub sellest. Aga need liigid nüüd, kes on sellise ussia kujuga, nagu see, need liiguvad siis mööda substraati ja nad toituvad umbes nagu vihmaussid. Neelavad seda muda, mis tekib sellest orgaanikast, mis ülevelt poolt alla laskub ja kuna seda laskub väga palju, siis meripurad teevad täpselt sama tööd nagu vihmaussid mullas. Nad mineraliseerivad seda orgaanilist ainet. Siin on nüüd meripurast pilt seest poolt ja kui me vaatasime, et merisiilikul oli selline pikk sooltoru,
siis näete ka meripuradel on hästi pikk ja võimas sooltoru, sest see toit, mida nad kasutavad, on hästi energiavaene ja siin on täiesti paraleel tõmmata vihmaussidega. Vihmaussidel on ka hästi jäme ja pikk sool, et siis saaks sealt selle energia kätte, mis on vaja. Aga mis nüüd veel meripural siis teistmoodi on kui teistel nendel sugulastel, et neil on ainult üks konaad, mitte ei ole viis tükki, nagu neil teistel oli, vaid ainult üks. Samas, kui teised siis haarasid saaki, kas lihaselise neeluabil või lõugadega, siis nendel on toidusaamiseks sellised jätked suus, kombitsate moodi. Ja need on ühendatud selle ambulakraalsüsteemiga. Nii et neid liigutatakse ka vee surve abil, nii nagu ambulakraal jalgugi. Nüüd edasi on veel paar huvitavat asja. Näete, see sinine niisugune puukene või eti kaks puukest, mis seal kasvavad, et need tegelikult on vesikopsud, ehk siis hingamiseks vajalikud elundid. Ja näete, need vesikopsud suunduvad sinna tagasoole tagumisse ossa, mida nimetatakse siis kloaagiks. Kloaak on teatud loomarühmadel selline tagasoole osa, kuhu siis eritatakse mitte ainult soole sisu, vaid ka erituselundite sisu ja siis mingite lisanäärmete sisu veel, sageli ka sugurakud ja siis väljutatakse kloaagi kaudu, nii et see on selline ruum. Ja siis on veel ühed omapärased elundid, küvieelundid. See pikad torukesed seal, mis funktsioon neil täpselt on, eritusfunktsioon või midagi sellist. Aga miks ma neid nimetan siin praegu, sellest tuleb meil siis hiljem veel juttu. Nii et võt, nii näeb see meripura välja seestpoolt. No siin on siis need kombitsad näha. Väga mitmesugused sõltuvalt, siis tean, nagu ma ütlesin, toidutüübist. Seal üleval on näha siis üks filtreeriv liik, siin paremal all on üks põhjast toitu otsiv liik. Ja mõned lausa näevadki välja nagu vihmaussid, ainult et kui vihmauss on siukene roosakas, siis nemad on mustrilise nahapinnaga. No, tundub, et see meripura on selline liik, kes istub kuskil muda sees ja siis tal on see suur suu ja sealt siis need kombitsad sirutab välja. No veel. No siin on näha umbes suurus, nii et mõned on neist ka päris suured, mitme meetri pikkused. Ja huvitav on veel see, et nad elavad sügaval meres, süvameres. Aga miks neil on nii värvikirev see keha vind ja kõik need kombitsad, et see on natuke niisugune omapärane jälle. No aga on ka sellised meripurasid, kes ujuvad ringi seal meresügavustes. Need näevad välja siis nagu sellised ujuvad loomad. Ja ujuvad loomad kipuvad olema kas siis niisugused kerakujulised või midagi sarnast. Et oleks lihtsam seal veekihis püsida. No, väga omapärased. Aga jällegi tuleb meeles pidada, et kõik need kõbrukesed on mürginäärmeid täis, nii et nendel nagu eriti muud kaitsevõimalust ei ole, siis see mürk on üks oluline. Ja nüüd me ei näinud okkaid nendel seal keha pinnal, aga ega need okkad pole kuhugi kadunud, vaid need on siis selliste omapärasikide plaadikestega jäänud naha alla. Ja on siis eri liikidel on nad eri kujuga muidugi, aga võt umbes seda moodi on siis need natuke meenutavad käsnade struktuure mõnedel liikidel. No ja siis meripura on siin tegutsenud, on jätnud oma jäljed siia maha, nii et siin on siis näha nüüd see orgaanilise aine mineraliseerimine ja see läheb siis uuesti käiku. Nüüd kuna need meripurad on sellised kirevad, siis teatud loomad
on õppinud neid kasutama enese varjamiseks. Ja siin on siis näha, et siin vasakul pool on üks vähikene, kes on ise ka muidugi üsna kirju, üritab siis seal mürgise looma keha pinnal ennast niimoodi kaitsta ja varjata. Siis siin paremal allnurgas on üks krabi, ka umbes samasuguse mustriga. Võt kunagi, kui me rääkisime tigudest, siis oli seal juttu, et mõned teorühmad on enda välimuse disaininud mürgiste ripsusside taoliseks selleks, et siis enna, et neid ei rünnataks, nad on väga värvikirevad ja umbes sama asi on ka siis siin. Ja seal üleval paistavad mingid ussikesed, mis ka siis sümbioosis elavad nende loomadega. No aga veel on sümbionte meripuradel, kuna nad on seda aeglased loomad, siis ma ütlesin, et neil on see kloaak seal, mis on suhteliselt ruumikas, siis on teatud kalaliigid, kes on kohastunud pugema sinna kloaaki selleks, et kaitsta siis ennast ära söömise eest. Ja kes tahab lähemalt vaadata, siis YouTubeist võib neid videosid vaadata päris, mis on filmitud, kuidas need kalad tegutsevad. Siin ma ei hakkanud neid videosid siis nüüd tooma. Et võt, niimoodi on veel kohastunud, sest ega seal merepõhjas, mis on täiesti ju taimestikuta ja ega seal ei ole ennast kerge kaitsta ära sööjate eest, aga võt, meripurad aitavad siis teatud loomaliike. Eks siis see näitab, millised on kohastumisvõimalused looduses. No nii, aga mis siis saab, kui ikkagi keegi seda meripura nüüd tõsiselt ründab, võtab ta näiteks hammaste vahele ja üritab siis teda ära süüa, siis viimases hädas see meripura on võimeline läbi selle klaagi ava välja paiskama need küvie elundid, nagu siin näha on need valged torukesed, aga mitte ainult, vaid ka vesikopsud ja isegi osa tagasoolest. Ja nüüd ründaja siis vaatab, et ahah, seal midagi liigub, niisugust huvitavamat, ja läheb, ampsab selle ära ja selle ajaga meripurad tavaliselt suudab ennast muda sisse liigutada, nii et nii ta pääseb siis selle ründaja käest. Ja nüüd sellest, et need pooled elundid tal ära söödi, sellest ei juhtu midagi, seda istub seal natuke muda sees, kasvatab endale uued vesikopsud, uue küvi elundi, paikab soole ka ära ja elu läheb jälle edasi. Nii et selline regeneratsioonivõime on tohutu suur neil. No veel meripurade vaenlastest on lausa tigude liigid, kes on kohastunud meripuradest toituma. Neile ei loe see, et nad on mürgised või mis nad seal veel teevad. Tigu läheb vaikselt selle meripura juurde ja lihtsalt sööb ta otsast, hakkab sööma, sööb ta ära. Nii. No kui me tuleme nüüd selle juurde, et kuidas siis inimene neid kasutab, siis praegu näitan pilti liigist, keda kasvatatakse päris toidusaamise eesmärgil. Nii et see tundub siis olevat kõige sobilikum kulinaarse materjalina. No ja viimane rühm on meriliiljad. Need on minu arvates kõige ebaharilikuma kujuga loomad, kui me nüüd okas nahksed, kui sellised võrdlemeks. Sest nagu siin näha on, neil on selline pikk vars nagu ühel korralikult taimel. Neil on niiksed, no ma ei ütleks, et nad just kroonlehed on, aga mingisugused taolised jätked, aga see kõik on lubjast. Lubiplaadikestest kokku pandud, samas hästi liikuv, nii et nad nende pikkade jätketega, mis seal on, püüavad vees hõljuvad toitu ja seal keskel on siis suu ava. Ja jällegi, kui me nüüd tõmbame paraleele tigudega, siis olid sellised teoliigid meil, kus evolutsiooni käigus millegi pärast koda on neil pööras seal keha suhtes ja nii sattus siis suu ava ja pärak suhtesed lähedale. Vaad samamoodi on ka nendel meriliiljatel, see sool toru on selline uu kujuline seal keskel, aga siiski kahest otsast avatud, mitte nii nagu madu tähtede.
Ja need meriliiljad siis võivad olla ka üsna värvilised, jällegi korallide vahel elavad. Ja siin on nüüd näha sellised meriliiljad, kellel ei ole seda pikka vart, aga selle eest on palju lühikesi jätkeid, nagu varbad, millega nad siis seal substraadi peale ennast edasi nihutavad. Nii et need mõlemad liigid liiguvad, üks natukene kiiremini, teine aeglasemalt. Aga põhiliselt siis tegemist on näete filtreerivate loomadega, kes veest püüavad oma toidu. Nii. Ja nüüd, kui tulles tagasi selle majapildi juurde, mida ma siis näitasin loengu alguses, siis võt, siin on nüüd näha need loomad, kes siis selle maja materjali on kunagi ladestanud sinna merepõhja, et olid siis sellised tegelased. Need on siis meriliiljate kivistised. Ja nüüd natukene siis kulinaarset külge ka. Kell on küll nii kaugel, et õhtusöök on paljudel söödud, aga võib-olla seda enam on rahulik vaadata, et mida siis nendest loomadest ka süüa annab. Noh, merisiilikute puhul ei ole probleemi, sest konaad on konaad, kas sa võtad teda kala seest või merisiiliku seest, ei ole erilist vahet. Ja vahe on ainult selles siis, kuidas teda valmistada ja serveerida. Selle kohta ma ei oska täpsemalt midagi öelda. Siis on, nagu ikka seal idamaadel, kõik võimalike asju kasutatakse meditsiinilisel otstarbel. Ükskõik siis, mis välja mõeldakse ja mis kujul neid ka pakutakse, aga siin on siis meripurad, mis on seal apteegi lettide peal või riiulite peal. Mis nende mõju on või kuidas see toimib, seda peab siis igaüks ise uurima. No nii, aga turult saab osta trepange. Trepangid on ka ühed tuntumad meripurad, keda seal siis toiduks kasutatakse. Kunagi ma lugesin ühte trepangi valmistamise retsepti ja minu mõelest oli jube keeruline ja võttis kaua aega. Just selle pärast, et ühest küljest on nad mürgised, aga teisest küljest neil on need lubi niisugused plaadikesed seal nahas. Ja need vist kuidagi elimineeriti siis, aga see oli väga pikk protsess, nii et kes tahab neid toiduks kasutada, siis võib uurida, kuidas see käib. No aga serveerituna päris kenad näevad välja, nii et muidugi maitset ei tea. No võibolla keegi kuulajatest on neid söönud ja teab väga hästi. No isegi krõpsusid tehakse nendest. Nii et ei ole kinno minnes vaja maisi pulvakesi osta, vaid ostate meripura krõpsud. Ja orgaani on vaheldus. No nii, tänaseks siis kõik loomariigist ja nende huvitavatest rühmadest. Aitäh kuulamast!